agua, cañizo y romero. Lo más hermoso que tiene el páramo entero, donde se burlan del La águila. música para el campesinado en los territorios de conflicto es un arma poderosa. A través de ella, pues, hay resarcimiento de la pena. A través de ella hay denuncia y hay menos riesgo que la denuncia a través de otros medios. Pero a través de ella hay congregación y crecimiento, hay unidad. Lo más hermoso que tiene el páramo entero, donde se burlan del águila. Curiconejo y el pato lagunero, agua, cañizo y romero. Buenos días, mi nombre es Ignacio Benavides, habito acá en la vereda Las Palmas, corregimiento de Nazaret. ¿Cuánto llevan ustedes como agrupación musical? 6 años. ¿Cómo se formó? Pues eso sí ya fue como por iniciativa mía y de mi hijo, que fue el que comenzó con la guitarra y por allá. Y ya nos inventó. Pues sí, ya empezamos a practicar y ya fuimos, ya conseguimos el otro muchacho, el de la guacharaca, y ahí comenzamos. ¿Qué ritmos ustedes interpretan? Merengue, y pues ahorita estamos implementando el paseo. También lo estamos empezando a tocar, a hacer unas cancioncitas por ahí de paseo. Son los pueblos más cercanos para salir a mercar. Y una característica de la composición de música campesina es que siempre está acompañada del baile. Las agrupaciones musicales no dedican canciones que no tengan que ver con la interpretación de la danza, de esa expresión corporal. Para salir a esos pueblos, sufrimos por carreteras, ¿Qué lo inspira a componer? Pues la cotidianidad de uno y lo que pasa en la tierra de uno, en el páramo. Eso es lo que lo inspira a uno para hacer las canciones, para escribirlas. La región del Sumapaz, sabemos bien que es papera. La región del Sumapaz, sabemos bien que es papera. Soy Álvaro Benavides, soy de acá también de la vereda Las Palmas. He vivido aquí casi toda mi vida, por decir toda. Me dedico 100% a la música, día y noche. Solo música, se puede decir que es lo mío. También tiene mucha fama y es por su ganadería. También tiene mucha fama. Pues yo soy Raúl Mayorga, vivo en Nazaret, tengo 16 años. Toco desde los 12 aproximadamente. Y ya me integré al grupo por un taller que hubo hace unos años en Nazaret. Y pues fueron ellos creo que Arguefosar, trabajo vocal. Y ahí me integré yo. Y así venimos tocando. Mi instrumento principal es el bajo. La música y esos aires se fusionan con la llegada de las primeras familias, con el desarrollo de la lucha por la tierra en los años 30. Ahí creemos fue donde hubo mayor difusión
y mayor creación musical, porque muchas cosas no se podían decir en un discurso, no se podían escribir, sino se cantaba. Se cantaba. De hecho, en esa lucha política también todo se interpretó y todo se describió y todo se contó a través de la música, más que la coplería. Porque es que, a ver qué sucede con la literatura en el páramo. Casi que lo que no va al instrumento no hace carrera. Hay creaciones literarias muy bonitas, pero si no se musicalizan, ellas se estancan. Y eso nos resume lo que significó Varela para el territorio. Un hombre que lógicamente nace en Boyacá, que crece, sobre todo en el rigor del páramo, en los finales, y vaya a hacer escuela en Santa Rita, en Cabrera, se compromete con la organización campesina en los años 30, le toca asumir en los años 50 todo el liderazgo. Finalidad en la lucha era que el campesinado tuviera cómo vivir, pero vivir en paz. Pero la segunda era que él consideraba que para que el campesino realmente se liberara, tenía que ilustrarse. Es decir, él no concebía que la segunda y tercera generación de campesinos fueran analfabetas o iletrados. Y luchó incansablemente por esa posibilidad de ilustración. Seguimos luchando, defendiendo nuestra tierra. Ya con esta me despido, de Juan de la Cruz Varela. Aquí seguimos luchando, defendiendo nuestra tierra. Yo me llamo Sergio Tulio Rincón. Nacido y criado acá en esta zona del Sumapaz, que es nuestro caserío que se llama Nazaret. Nosotros fuimos nacidos y criados acá. Nosotros dependemos del trabajo del campo, o sea, siempre hemos sido labriegos, hemos sembrado nuestras maticas y con eso vivimos. De la música, nosotros nos tocó, ahí sí como dice, eso salió ahí sí de sangre de nosotros. ¿Sí? ¿Fue un legado familiar? Sí. ¿Su merced lo aprendió de quién? De mi papá. Mi papá era el músico que había acá en Nazaret. Nosotros estamos por el momento interpretando lo que es merengue parrandero, guaracha, paseo parrandero, así, digamos de parranda. Y carranguero, pues, se sabe que la música casi va incluida lo mismo que la parranda. Porque ellos no se apartan de la sinfonía del páramo, porque van como a su ritmo y a sus cadencias y todo, con la sinfonía del páramo. Esto para que cuando haya alguna persona que venga de turista, se lleve una buena imagen que en el páramo nosotros somos sumapaceños y que nosotros cuidamos nuestra tierra, cuidamos nuestra amada tierra del Sumapaz, que no la dejamos que se vaya a acabar ni que las aguas se vayan a secar. ¿Su merced qué siembra acá en la huerta? Aquí por el momento tengo sembrado arveja, criolla, pastusa, hortaliza, ya sí, ya los árboles frutales, sí, por ejemplo el tomate y eso sí, ya ellos ya hace raticos, pero por el momento estoy sembrando eso. Aromáticas, cebolla, yo siembro de eso, hierbabuena, cidrón, ruda, mejor dicho, aquí hay de todo, ahí sí como dice. Lo más lindo que tiene Colombia es el páramo del Sumapaz.
Lo más lindo que tiene Colombia es el páramo del Sumapaz, donde nacen todos sus riachuelos formando este parque nacional. Donde nacen todos sus riachuelos formando este parque nacional. Evitemos la tala del bosque y la quema del prelejón, porque esta es mi linda Colombia, la más linda del exterior. Mi nombre es Vitelmo Quevedo, llevo residiendo en la localidad de Sumapaz hace 25, 26 años, no recuerdo bien exactamente. De ahí para acá, pues este grupito no hace mucho que lo estamos fundando, hasta ahora estamos arrancando, llevamos como unos 4 o 6 meses que estamos iniciando hasta ahora. Pues ya hemos tenido presentaciones en tarima en varias partes, gracias a Dios, nos ha ido bien, nos comprendemos en los toques. Pues nosotros casi por lo consiguiente aquí le hemos compuesto al agua, le hemos compuesto a las lagunas, le hemos compuesto a los caminos, le hemos compuesto a los bosques, así sucesivamente. Entonces uno se mete a lo que es la localidad. Este merenguito alegre y bonito lo escribí yo, resaltar lo lindo, todo lo bello de mi región. Nacido en su suelo, sumapaceño y a mucho honor, echado pa'lante como los buenos de mi nación. Echado pa'lante como los buenos. ¿Cómo empezó mi vida artística? Mi vida artística, yo lo hablo así porque pues yo con el grupo que conformamos en ese tiempo se llamó Agua y Cañizo, que fue un grupo muy nombrado en toda la región del Sumapaz y más acá dentro de nuestra localidad, ¿no? Nosotros con ese grupo tuvimos en varias partes en Bogotá, tuvimos por allá al lado de Boyacá, tuvimos por el lado del Santander, estuvimos por allá donde conocen la música de Agua y Cañizo. Nosotros tenemos, en ese tiempo cuando yo hice parte de esa agrupación de Agua y Cañizo que fue aquí de la localidad, nosotros con ese grupo duré trabajando como alrededor de algunos 10 años. Sí, por ejemplo, hay un tema que dice, inclusive esa letra no es mía, esa letra es de aquí, de un profesor de aquí de Sumapaz, se llama Alfredo Díaz, él es un coordinador por la parte de San Juan, y él compuso esa letra y inmediatamente cuando supo que, porque aquí el grupo Agua y Cañizo fue muy nombrado, entonces, tómeme los chinos para ustedes, grábenme en este disco, y lo grabamos. Es una letra que dice, ese es en Pasaje Llanero y ese dice es Agua, Cañizo y Romero, lo más hermoso que tiene el páramo entero, donde se burlan del águila, curiconejo y el pato lagunero. Donde se burlan del águila. Estábamos en plena época de confrontación militar. Entonces, cuando yo hablo de cuando se burlan del águila, pidiéndole perdón al águila, pues yo digo, el águila es el aparato represivo. Curí, conejo y el pato lagunero somos los que nos estamos escondiendo de toda esa presión tan berraca. Entonces yo digo, también la mirla canta, alegre canta porque ya llegó el invierno. Silba la ninfa en el río, huyen del frío los ganados en el potrero. Rompe el toro el arrabal, alegre mujer también la vaca de ordeño. Va el campesino a su labor, está cubierto con bota, ruana y sombrero. Sobre el paisaje infinito, en forma de niebla está flotando un mar entero, el mismo que se desgrana, luego nos cae y en forma de aguacero. Alegre mujer también la vaca de ordeño, va el campesino a su labor. Creo que la gente mayor ya, pero de pronto los muchachos que se les meta así como dicen en la cabeza esa idea de esta música tan bonita que es. Va el campesino a su labor y va cubierto con
Hay hartos muchachos de por aquí que les gusta ese reggaetón y ese, pues, ese música que no es de acá, pero a los muchachos les gusta ahora es eso. No, pues que escuchen bien, que no se guíen por el ritmo, sino por las letras que se están escuchando. El reggaetón es, hablo más que todo y mi bronca es por el reggaetón, por eso, porque es que el reggaetón es muy ofensivo frente a las mujeres más que todo y frente al tema de las drogas. Se escuchan canciones que vamos a fumar, que vamos a tales, que vamos a que a la mujer la cojo y que a la mujer. Entonces no, escuchar primero bien qué es lo que estamos alimentando nuestras mentes y así elegir qué camino coger, ¿no? Ya para cerrar, don Tulio, un consejo para los jóvenes. La música, lo que nosotros queremos es así, no dejar perder lo que nosotros aprendimos, lo primero, y las costumbres de la gente de los antiguos que nosotros nos miraron tocar, que nos miraron cantar, que seguimos y que fueron felices en una parranda, en una fiesta, en unos cumpleaños, que fueron felices con esa música. Sí, es muy cierto que no hay que quitarle el gusto a cada quien porque cada quien tiene su gusto de escuchar su música, pero que no olviden tampoco la música que es del campo, que fue parrandera, que los papás, que los abuelos, que todos nos quedamos con eso, ¿sí? Ese es el consejo que yo les digo, que porque no toca dejar de acabar con la música, ¿no? Pues que sigan el legado de nosotros y que se interesen en la música de acá del pueblo, del campo, que es muy bonita para todo evento y es una música que se escucha por en todo lado, se escucha la música campesina.